Nakzang vai bel tu laitak social media den teng so kei in tun bel a kiphiat kikkik zong tampi om maw. A den ni thum ni a Tungzang khuakim teng CC ten hal in ah thau lawnlawn uh in ah mipi lausak. Tua khit teh a den ni li ni a ZRA te Mualkawi ah Nakzang ah Tonzang lut ni khat thu a in Nakzang ah CC te i duty te tawh kikap zo ci ni a thu ah lut suak. Tonzang ah nasia taka a kikap sung tengah Tungzang pana mawtaw nih CC te gal huh dingin hong pai hi cih pen taden kingah in Nakzang kim teng a tun laitak khawng uh hileh kilawm maw a kat. Tua hin Tonzang a gal kikap a mangbang kei ten bel Nakzang halsuk man kei le kilawm sai maw. Ina tua Tungzang halte mah hileh upmawh huai sang hi ci te maw. I mulian khang in ahi zongin ah amau mah i hal hi ding cih lametna upmawhna khat om sai. In tua khit ciang lamdang mahmah khat ah kei bel social media 24 hour a check ngiatngiat pawl hi in ah, hih bang dan a Nakzang meihalna meikatna piang hi a kici a post masa penpen in zani nitak nai 10 pawl hinte maw, nai 10 kim pawl a hem gena khat in post kiau ei maw. Ina ci ziau mai nin, PDF Zoland supporter te khat in maw post ina a hem a. Tua khit teh Zodo Taithul a kici khat in ah tu zingsang nai 10 kim a post in. Tua khit teh Chin media te na 11 le 40 tu zingsang post uh maw. Tua hin a post masa pen pa bangin bel a kihal ma in mu le kilawm maw cih dan. Tua khit teh tu zingsang lama media pawlkhat ka etna ah, tu laitak zong media a suak pawlkhat pen Buangmual ci maw, Bungmual ci maw, khawng kang ci khawng kigen maw tu laitak. In tu zingsang a hih CC lamte na a genna, ei mite mah hi na hang CC lamte maw, tuate na a genna Facebook tungah Nakzang pen ZRA ten hal in ah Buangmual le a dang khat om lai, tua hal lai ding uh hi ci gen khol khin uh maw. Tua hi ciangah hih meikangte pen plan a kigelsa. Rohingya te na amau khua hal in tai cih dan pian pongsan zong hi kha thei ding maw. Nam tampi tak om. Bang hang hiam cih leh amah gal kido hi in ah, lam khat pana a ZRA lam pana ding ten hi ciatsak leuleu le hang. Tu laitak a Tonzang a om teng, hua kim a om teng leuleu pen a ZRA mudah teng ahih ciang a, amau zong ZRA min siat theih a ngawh loh phamawh maw. Cih khat zong om kawikawi in ah, tua kingawh ngeingai hi in. Ahi zongin ah kuaman a hal lian, a meihal laitak, a kihal kei laitak, man a zaih, video a zaih, a mu kuamah om lo mawk hi teh, tuate lian hi cih ding pen kei bang kuamah ngawh sitset ngam keng. Ahi zong tua kong gen dan in ah ngaihsun le hang kuan hal cih bek kithei lel in um ing maw. In ah tua ciang hong gen thei ning. In ah bangbang ahi zongin ah dena makaite gen mah bangin ah, Pidawta, i khuapi Pidawta a hal tum lamte zong hia pana hong kahto veve in tua kim mah om veve uh hi cih zong i theih ding mate. Tua in ei le ei teng hong buaisak nuam, i buaina hong buai, i buaina liansak semsem nuam a pawlkhat in ngim gige a hal maw? Ahih kei leh a ZRA mudah ngiat tenah ZRA a gal lel kisa uh ahih cianga hoihtaka planning suai in, a khua lah belhtak om ken hal dina ZRA te ngawh ni ci ahi zong, gelna tampi tak om a na kisem hi ding hi cih pen kei bang ummawh ing maw. In ahi zongin ah tua ka gen tungtawn in ah kua in hal hiam, kua in hal thei ding hiam cih pen mipi in ah i khanman thei ding hi ci in. Dena i gensa dan in ah a lang a lang kiom tek ahih ciangin ah, hia lamten hi lam a ngawh ding, hi lamten hi lam a ngawh ding bel a paizia a ngeina hi mata. Ahi ngeingai ding mah. Ahi hang tua thu omzia teng le a pai dan, lai kipost dan teng, kong gen dan teng na ngaihsun leu cin kua in hal thei kha ding hiam cih pen kingaihsun thei in um ing ei. In tua ciang keng gen thei ciang lungdam ei.